Wel, elusen yw gwyl rhyngwladol gerdd Abergwaun sydd yn digwydd bob blwyddyn mewn lle hyfryd, Sir Benfro. A mae'r arian yn mynd i fod yn ariannu cyngerdd i'r teulu gan y grŵp Gwerin Alaw a hefyd datganiad gan Craig Ogden, y gitarydd, sydd yn eitha enwog erbyn rwan, os chi'n gwrando ar Classic FM. Dyn ni wedi cael yr rhaglenni yma ar gyfer teuluoedd yn y gorffennol, a maen nhw wedi bod yn llwyddiannus tu hwnt, ond anodd iawn i'w codi arian ar gyfer rhywbeth felly dyn ni'n hynod ddiolchgar i chi am wneud hyn yn bosib i ni.